Primeiru-Ministru husu ba kargu xefia foun iha Ministériu Finansas, ne'ebé foin simu pose ne'e, atu servisu ho di'ak no onestu. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão, iha ninia diskursu iha serimónia tomada de posse ba kargu xefia foun hamutuk 26, iha sala auditóriu Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, segunda-feira lokraik ne'e. Primeiru-Ministru fó parabéns ba kargu xefia foun iha Ministériu Finansas, hamutuk ema na'in 26, ne'ebé foin simu pose ne'e. No líder karizmátiku ne'e husu ba xefia foun sira-ne'e atu servisu ho di'ak, labele halimar, tanba sira mak kaer osan Estadu nian, entaun tenke servisu onestidade, determinasaun, no tenke iha kompromisu maka'as ba nasaun no povu ida-ne'e. Parabéns também, depois de serviço pleno. Husi prosesu ida ne'ebé ita agora hakarak harii didi'ak iha funsionalizmu públiku. Imi hatudu, sin, ami bele, ami halo tiha ona, ami bele. Ita hotu hatene problema sira ne'ebé lalu la konsege bele. Imi mak kaer tan ne'e. Imi mak kontrola ministériu sira ne'ebé ko'alia, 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 ko'alia. Imi mak baze ba konstrusaun Estadu nian, ba dezenvolvimentu ita-nia rai nian. Tanba osan imi. Osan povu nian. La'ós minerais nian. Povu só sa'e osan ne'e hosi rai, hosi ne'e, sin. Ne'e ita-nia osan povu nian. Jere di'ak. Só serve intereses Estadu nian. Haluha ha'u rasik nia intereses, ka ha'u-nia grupu nia intereses. Potensiál hela, bele halimar ho osan Estadu nian. Imi mak kaer, imi mak xave. Importante tebetebes imi, liu fali ministériu hotu-hotu, tanba imi mak kaer, imi mak kaer xave. Favór ida. Servisu. Onestidade ho determinasaun. Tanke tiha imi tiru. Husu onestidade maka'as, kompromisu maka'as ba rai ida-ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.